Babani ka oto, ka odugo ka mito cam, en lwongo cam me pido cam ma kimiya-ni, cako ki two mo ma pe ineno imito wek ikwany imi oyoyot. Ka idek to romo neko latinni acel iye kong. Ee. Dong kong wadok cen i lok agemo. Gemo acwalo myero pe gubed nyap me ryemo gemo ni wan dong lewic makowa pien dong lulega tye botwa. Acholi myero pe obed nyap dok rwodi myero pe obed nyap pien abiweko tito gin ma i kaka ka yang lupeny rwodi tye nongo obungayogi. Pien ka in iwaco ipeny rwodi ni gin ma tye ka timme i acholi ni eni wun macalo rwodi wuneno wuwaco iye ni ngo? Lagamme pe. Ka rwot mo tye ki lagamme ogona cim. Gin ma tye i acholi ni wun wuneno ci wuwaco iye ni ngo? Eh? Pien in i rwot pa Acholi, in aye itye lagwok Acholi, ibigwoka nining? In omyero iyeny luduku me gwoka wek gin mo pe otima. In aye omyero iyeny yat wek an amuny ka koma lit. Pien te lokke ni in i Rwotta, jami weng in aye igwoka kwede. Gwoko, gwoko an ni, omyero igwoka ni gemo ka gucoro, in aye ibedo rwot pa gemo-ni, pien gemo-ni aye tipo pa jo ma yam guto con i kare pa rwodi ca, kare pa rwodi ca, kare pa rwodi ca. Ma nongo dong wadigi bene peke i wi lobo, kilwongo dong ni mono gemo. Ineno? Ci ka in i Rwot, ineno iwaco ni, 'Watimo ngo? Kombeddi caa-ni dong gemo dong tye i kin piny ma pe larre. Dano oneno kit ma kombeddi accident tek kwede. Iwinyo mutoka goyo dano kany, pikipiki oneko nga, kor gin ango oneko nga. Pien wan dong watye ki gemo ka maleng ma pe gudok ka mo. Gemo kome ka wote pe. Gemo buto mere te barana ot wa wan ogedo-ni, buto mere iye mot. Ento yanga con ma kigoyo doggola kitimo ngo-ni, gemo weng kono gemo ma latin kono gemo ma ladit, gin weng gicom dano weng wot kono gicito gidonyo i nam, gin weng gicito donyo kunu. Dong gidugo ko? Pe gidugo. Dok gibedo gicako libbe i kine ka dul mabor ki kenyo ma nongo dong cam dok cek cijon acel, cijon me aryo-ni dok gemo cako dok katti mot mot. Ka gitye ka katti gikatti ma giwor pien pe ingeyo gin i wi lobo. Ci iromo katti ki rac wici, kong ikatti kong gimito kong gibin ki surrounding kong ginen wi lobo kit ma tye kwede. Ka gineno wi lobo nongo oo joni kara tye kuman, joni kara tye kuman aya dong waceko action eni. Ineno? So gin kong bino ma giwor. Ci kare ma gibino ma giryoko ca, cwalogi oko wa i dwe me acel. Nongo dong guero damage-gi i kin dwe me apar kenya abongwen gi, nongo dong Par piny nongo dano aryo, tye punishment, accident cito dong acita, tye ci nongo matek dano tye adada. ka neno, oo gin oero. En i dwe ma omyero ior ki dano obed free ni, gemo nongo tye kelo rac wic. Mm. Myero kigo gem depe magwar kiryemo ki i kin dano, wot, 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 wot. Eh, gemo wot. Pe wamito cito kabedowu, wot ki myero igo debbe, kicoko yugi, kikwanyo moko kwon ki i ot, kwanyo labologi, anga kiringo kicito kibolo wa i kulu. Ka dano yanga con kit ma Eni kono tyen lokke ningo? Owek in ikwany cam me. Wit cam gilwoki kede, kilwoko gemo dong ocito. Gua gucit kede. Ecito dong camwu eh ma minu cito dong mac ngo weng kiringo kilaro kwede i kulu ka kicito kibayo gin i kulu cito. Camwu en ma amii kono jo mukwanyo deyo, kono mukwanyo kwon, kono mukwanyo ngo, ngwec kwede kunnu. Ka gicito gibayo i te cik kikome nongo gimitte, wun jo ma wuo i kul-li, co myero gudok tung ka ka ma co cito lwokke iye. Myero kong wulwok cilo ma i komwu odonge i kulu, ka wudok gang nono i dyewor ma wuringo-ni. Wulwoko weng, ka wudugo gang ki ngwec keken ci yabo doggola ci donyo i ot ci loro wic. Gin meno gitimo. Mon dok tungcel ka ma gilwokke iye ma mon. Mon kong lwoko komgi onongo weng. En ki dyewor-ni. Ee. Pe kigoyo depe ci kigiko i cuk. Ka ka ma pii pe, en aye in igoyo kor cito mabor ki gangwu ka wucito wubayo jami ma wun wucoko-ni anyim kunnu. Wot icito kwede kunnu. Kwange icit kwede kunnu. Ee. Ci ci timme kumeno. Ka ka ma kulu cok kiringo itero i kulu. Ma nyuto ni mega-ni kare bene kit ka onongo ago bene onongo agoyo nono. Pien ni i wang kulu bene ka en ka an acito ci nongo dong atye atero koma ka go i kulu ka. Maber maber ne. So Apwoyo matek. Wiwu pe owil ni pud watye i Bakers Fort Hotel ka ma ceng jwi wan waloko lok ma megwa ki iye. Bakers Fort Hotel kono tye i citi me Gulu ka ma in inongo nongo kabuto, cam mabeco, gin amata bene tye iye. Environment maber ma in ka in ibino ci inongo bene calo itye gwok i lobo mo mukene doki onyo mapat ki botwa kakany. Gin mumiyo wan calo Lakwed TV wayeko Bakers Fort Hotel pien ni kaka eni-ni gin i lok me tekwaro gitye ka valuing tutwal dok bene ginongo calo pire tek pien twon gedo ma kama eni me keto wiye ot lum man gin matek tutwal ci man omiyo wan calo Lakwed TV Wanongo ni Bakers Fort Hotel en aye kabedo acel ma omyero in ibin ci ibed iye. Pud watye ka medde kun waneno ni gemo pe kiryemo i mwaka lee en man ma otum-mi. Mucakke lee eni bene pe tye kit gemo mo ma kiryemo pien wiya pe onongo timme ki wang otyeno ki kudiko con. Me kidiko con-ni kono bene kicito bene in be eyo. Dano kuro kwa piny. Ka wek kiryemo otyeno, dano kuro otyeno. So gin ma myero dano onge ni accident pe obigik pien kideg ryemo gemo ku wunen mono gin ma abiwacciwu kit peko me i dye gudi ki macin pe kibed ka pido ni gudi oleng lwak gudi maber gang a muno ni muno tye lubo cikgi muni ginongo accident iye calo mwa-ni wan te cik gangwa kadi ka bed kiyubo gudi mapwot Ka wan olubo cik gangwa kore kore, accident tika obedo dwong ata i gudi? Bedo pingo? Eh? Gemo tye dwong ata i gudi, ka tye awot i gudi in pe itye neno, in ibino ki mutoka cwic cwic, en wa inye man wiye rac ko ebin romo ryeyo cinge aryeya kiti, iromo neno ni gudi opoko dok tung ka ma oryeyo cinge ni, in iwot kuman ipo ni mutoka dong tye apoto apota kunu, dano otum. Ineno? Pien ni pe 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 obiweni yo. Wot atir rye mere romo ryaro cinge kite ken in ineno me kono aye gudo dok iye. Onyero en dano wale en man ma guto ni en aye dong gidoko mere gemo ci dong kitgi ne bene dong doko raco. Kitgi doko rac en oweko dano lworo to ni pien ni ka in ibedo ka following lok kom to dano lworo to pien to lit can ma dano deno i to bene tye ento ki umo wangwa gire ca mogo giwaco gicito i gine gicito ka piny ko gicito i wi polo ko gicito kwe ento gemo ma gupwote eni en kweri ma yam gucakke i slave can me o wa tin nongo dong pe ngeyo watte pe ngeyo bot tyene pe ngeyo ni latin ni yam oa i remona pe dong ngeyo wotte dong kur kica peke. Ma nyuto ka dong oto dong dong watti ko. Wat ko ma kadi bed kadi bed calo an ni babani ka oto ka odugo ka mito cam en lwongo cam me pido cam ma kimiya-ni Cako ki two mo ma pe ineno imito wek ikwany imi oyoyot. Ka idek to romo neko latinni acel iye kong. Ee, ci wek inongo ni dano muto iye kwar ma pe larre. Romo neko latinni acel idek miya cam. An aye awiki gang ko tap ki latinni. Ah, tipo en ocobo latin oneko. Eh, tipo ni. Ento, ento yo me miyo cam eni kimiyo nining? Yo me miyo cam kilwongo ajwaka. Ka ajwaka lwongo tipo pa lato, ka kineko dyel i odiko nongo kong oloko wi otyeno. Ka kineko dyel, ka gicako kwanyo pat mogo ma kibulu ci kilamo ki nyinge ci kicoyo. Aya ka kikwanyo pat mukene kitedo ci kikwanyo kicoyo ki kwon kal. Aya ka kikwanyo apika ma nongo kilwoko maleng ci kingolo pat ringo weng kipiko iye ci kiketo kiryebo ki i tyere ka cani. Ka kiryebo ka ka dong mono kiwaco kiryebo cam ki tipo dong dyel-li kineko pi in kiryebo kunu cam meno odiko pe kimuro kicamo mangic kiyero mono oteggu aye gicamo cam eno-ni. Me ka wang me ka wang tipo. Calo tipo dong kiwacce ni dong ocamo, tipo mere camo pi ngwece ma nongo tye ni. Okay. So jo madito muteggo ni dong ka gucamo dong en dong rom aroma ma nongo dong tipo dong Tipo dong blessing gin eno ni ya yot kom dong obedo. Latin obedo cut. Latin So kome tye kicamo bedo yot. kicamo orwone Kicamo dong orwone en ki apika. kidiko Eh. ento Pe nongo kimuro. pe kimuro. Eh. Cam mangic. Cam mangic. Ineno. Eno ni en aye bedo kit eno ni. Co jo muto kica peke i cwinygi. Dano tek oto. Kica pe i cwinye, tek tekki tekki ingango miti ci ci romo neki, wuromo neko latinni. Speed, kica pe i cwinye. Pien ni weko dano niang ka calo jo ma gimaro cok bedo cok ki tekwaro, kiniang ni to kara lit, dok to ngat acito kwede ka mo peke. En oweko gemo tye ni. Jo-nu weng kiryemogi, gin weng gimol gicito donyo i pii. Ok, aneno bot moro kodi giwacci ni Catan en aye bedo ka kare ma nongo yub tye ka ma en calo yub me karama gi dong obino kwede tum kato mwaka gi li eni gicoro mere en jo gi ni me tic i gudi ma nyuto ni eno ni en cwiny en tipo pa jo muto ni en aye gin gibino. Ee, tipo pa jo muto ni gibino ento gin gitiyo kwedgi ki nying me Catan-ni. Catan gin Yecu gubedo lutino pa Lubanga, nyinggi. Ento Catan pi kite me marac en aye dong tipo weng kicoyo bal i wigi ni gin Catan. Ento Catan na in tye ka waco Catan-ni ka ingiyo mot ni ya ineno kome ci inongo ni kwaro. Inongo ni kwaro aye tye ka timo damage i gudo-ni, kwaro in. Ci dong icako wacci man yang gugwokowa do, nen ki gin ma dong tye ka timo. Ci Lubanga pe oye ni inen. Gilac me wangi ni eni pe neno gin ma tipo, gin obedo tipo. Ento tipo tye ki twero me ka mito nyute boti, nyute boti, in ineno en.